Simple Session tuleb taas . Skeidi ja BMX-i maailmaklass suvises Tallinnas 11. ja 12. juunil Põhjala kultuuritehases . Lisaks haaravad tänavavõistlused linnasüdames , Viru keskuses ja Vabaduse väljakul . Meeletud peod neljapäevast pühapäevani T3-s ja Club Hollywoodis . Simple Session 2022 . Info ja piletid session.ee . kuju , maitse , tekstuur , see on Doritos , julgete valik .